guys, welcome to my YouTube channel. Jadi di video aku kali ini aku pengen nge-review barang. Ini salah satu barang yang lagi hot-hotnya di Instagram. Banyak tuh slot-slot tentang pembelian barang ini. Dan barang ini adalah tada! Ini adalah perekam suara digital dalam bentuk flash drive, perekam audio mini. Jadi itu tada! Jadi ini dia flash disknya, ada tulisan voice recording. Jadi langsung aja kita buka ya guys. Peraturannya, yang pertama, jika ingin menghidupkan recording, tekan tombol on, terus nanti akan muncul flashlight warna merah. Jika sudah selesai merecording atau merekam suara, silakan tekan tombol off. Jadi di sini tuh ada tombol off dan di sebelah kirinya ada tombol on dalam bentuk flash disk kan. Ini sangat simple dibawa, jadi buat kalian YouTuber pemula sama kayak aku, jadi bisa ngerekam suara pakai ini ya, walaupun suaranya nggak terdengar jernih. Dia mensupport MP3. Terus dia menggunakan ini yang paling penting, yang ketiga, yaitu kartu memori. Jadi ini ada tempat kartu memorinya. Ini ada tempat kartu memorinya. Dan aku belum isi kartu memorinya, aku belum beli kartunya. Terus tinggal dicolokin ke komputer sebagaimana pemasangan flash disk pada umumnya. Terus nanti akan muncul flashlight warna merah lagi. Dan ini di charger guys, jadi ininya di charger. Jadi waktu kalian masang ini ke PC atau laptop, ini sama aja kalian menyarger flash disknya. Bisa juga kalian masukin ke kepala charger kalian, terus dicolokin. Dia bekerja selama 5 jam, jadi ini bisa ngerekam selama 5 jam. Dia menyimpan 2 GB. Dia sebenarnya ini bisa menyimpan 2 GB guys pada umumnya sebelum dimasukkan kartu memori ke dalam flash disk tersebut. Cuman setelah aku tes tadi di laptop, nggak bisa kebaca gitu perekaman suara kita tadi. Dia harus ada support dari kartu memori. Jadi nanti aku bakalan contohin gimana caranya make sampai masang ke laptopnya. Jadi guys, ini aku udah beli memory cardnya, agak diikatin karet karena memory cardnya nggak masuk, dia nggak bisa masuk ke dalam, jadi susah terdeteksi di laptop. Dan itu flashlightnya warna merah udah hidup, itu tandanya dia sambil mencharger. Dan kita buka di penyimpanan, terus di sini ada remove table, itu nama flash disknya. Terus dibuka, di sini banyak yang record. Oke, itu banyak record. Terus ini semua rekaman yang aku buat tadi. Terus kita yang terakhir. Oke, inilah hasilnya. Kita buka. Jadi guys, flash disk ini punya 2 varian warna, yaitu warna hitam 1 dan warna putihnya 1. Jadi dia supportnya Jadi suaranya kayak gini guys. ada flashlight warna merah. Oke, sekian rekaman suara kita. Yuk kita cek. Jadi kalau untuk penchargerannya, dia cuman membutuhkan waktu 2-3 jam untuk mencharger sampai full. Jadi sebaiknya sebelum dipakai dicharger dulu.
bisa di laptop dan bisa di kepala charger. Tapi kalau di kepala charger dia pada kepala charger tertentu. Kalau aku tadi nyobain pakai charger Oppo yang asli, bisa masuk. Cuma nanti flashlight merahnya cuman muncul sekali terus mati. Tapi kalau di charger di PC atau laptop, dia flashlight merahnya terus hidup. Jadi ingat aja guys, karena dia kalau baterainya full dia nggak ngeluarin tanda apapun, cuman kita sendiri aja, kebijaksanaan kita aja yang tahu 2-3 jam itu baterainya udah full. Jadi kalau mau dipakai sebaiknya di charger terlebih dahulu. Oke guys, demikianlah review flash disk USB perekam suara dari aku. Ya aku saranin sih ini bisa kalian dapatin karena lumayan simple, jadi buat YouTuber pemula. Jadi bisa kalau misalnya lagi terjun ke lapangan atau buat prank atau nanya-nanya, kan ada tuh orang yang nggak mau ditanya, jadi bisa disimpan gini aja untuk merekamnya atau gimana lah sebagaimana nyamannya kalian. Jadi nggak perlu repot-repot lagi, perlu bawa HP, megang-megang HP, nggak perlu. Jadi bisa kayak gini-gini aja dipegang, kan nggak tahu, simple. Terus inti dari review aku suka sih simpelnya. Cuman aku yang nggak sukanya memory cardnya itu keluar guys. Jadi kalau masuk misalnya di PC itu nggak bisa kebaca karena memory cardnya keluar. Jadi aku inisiatif buat ngiketin karet deh. Jadi buat kalian kalau misalnya dapetin flash disk yang sama kayak aku atau memory cardnya susah masuk, aku kasih sih supaya dilakbanin aja atau nggak dikasih karet. Kan kalau karet kan nampak banget nih kayak gini, ini tuh sementara aja sih aku buat kayak gini. Jadi bisa dilakbanin pakai lakban putih, jadi tuh lebih natural atau nggak nampak. Oke, demikianlah review flash disk dari aku, semoga bermanfaat buat kalian. Jangan lupa buat subscribe and like and comment, share juga boleh. Oke, bye.